COVID-19 third wave ta masa singge ahal lamana kari thodang tawbigani laibak asida COVID third wave ama chahi asigi October November tha da laklaba yai haina akhang ahi singna panare masida angang singda hena awaba chaina nangani haire hidam asigi matang da expert doctor singna haibada COVID third wave yaurok pahaibasi made soide masina ikoina thingluba ngamloi adubu karamba matamda amade karamba saklon da COVID-19 third wave na sohlakadagi haibadudi chapchana laptop ngamloi Maramasina COVID ki mari lainaba section thorang pumnamak mipum khudingmak nangak na satpa mathau tare Rainbow Children Hospital ge consultant pediatric intensivist amade pulmonologist Dr. Ragubam se chaitra gi matungin na lakliba tha kharagi manungda third wave yaurakani haina paba yai angang singdan hena sohan gadra haiba wahang amagi paukhumda Dr. Ragubam sina chahi taragani pangi makhada leiba angang sing COVID vaccine kapthokpada yaudre Maram asina chahi kanglup asidana hena sohalakpa yai adubu angang amagi masada yaujaba laina ngakthokpa ngamba immune system gi mapanggal aduga changlakadaba virus ki mapanggal aduga makha pona angang amaga sohanba manaroi amaromda yum amada leiriba ahal singna social distancing ningthijana ngakpa face mask sizinaba yauna covid ki section thorang ningthijana paikhalagade imung aduda leiriba angang singna laichat asina sohanbagi chang nemgane Adubu angang marakta masagi heart ki laina leijaba chakhauge diabetes type 1 kidney gi anaba amade ka hena noiba angang singi oinade yamna section ningai oi Fortis Hospital Mulungi Dr. Zesley set ki matungina COVID first wave tagi horaga angang sing yumdagi thokhandana leirakpa aduna maram oiraga mapan thokpa horakpada angang sing virus exposed tawba yai mama mapa animak vaccine kap thokpa oiraga de angang singda virus exposed tawbugi chang hanthagani haire Nigeria da huran ba khutpu amana khunja hompu ga taruk hatok lamleng Nigeria ge KV state ki awang nongpok ta leiba khungang taretta khulai paiba kettle thip kangbu amana changlak laga khunja hompu ga taruk hatok lamleng police ki pauna khulai paiba geng khupu adu motorcycle singda tonglaga mathang oina khungang taret adu da changlak laga khunja sing halam bane hojik phawbada attack asida police na asi bahaksang hompu ga taruk khungang taret tagi phangba ngamkhre geng kangbu aduna Koro, Kimpe, Gaya, Gimi, Jutu, Rapin amade Iguine, Kungang sinta changlaklaga khunja sing halam khibane Thokdok thokpham maphamda police na sangsinduna geng kangbu aduna kaya yamna amangata thokhalambagi haibadu thijinba haukhre Police ki thijinba sida khudong thiba nanglaba khulsing aduda miyoi amata leiramdaba mayum thadoktuna sena khiba oibana thijinbagi thabakta tapthare loina na si baksang masing hena phangba yabagi chingnabasu leire Adumoina makhatana mafam aduda geng kangbu adu changlakpada thengnanaba khulgi sangpham singda police ki post hangduna thamkhre khulai paiba geng kangbu adu Niger state ke Amphara area dagi changlaklaga chatharamba yai haibagi chingnaba lei mafam aduda hanadagi masak khangba criminal kaya kem tawduna leibagi pau phange hairiba mafam asida chahi asigi April thadasu geng kangbu asiga khut thoknabada Nigeria gi police personnel mapan sikhi Niger hab haibasi sasan huranba criminal geng kangbuna khulling laga leiba mafam ne sel khakta mi hoba geng kangbu asige wakhalonda mi hatpa hatabage thoidok pakhenaba leitaba kangbu ne maraga sida geng kangbu marakta Islamic State ke jihadi kangbu sangsinduna London navadage haukiba matam khara asida geng kangbu asige mapangal hengalakpaga loinana mihat mipungi tamthiraba thokdok kaya chathaba hengalakle geng kangbu asina mamang thada school lamada landaduna mahiroi kaya pharaga Pukraba matung authority dagi amade mahiroi sing adugi mama mapa dagi thadokmal sel chauna loraba matung mahiroi sing adu thadorkhibane SBI ge account sing pan Aadhaar link tawdrabade service kaklaba yai COVID ki ani subo web mayok nabadagi khamthengna wanari ba cherak asida leibak asigi khwaidagi chawba public sector bank ama oidiba State Bank of India SBI ge account holder singna June 13 phawbagi manungda pan amade Aadhaar na chingba saktak se sing link tawroktrabade services kaklagani haina notice ama thokre Pawasina hai wapamasi ngasi bank asigi official Twitter account the official SBI da upload tawrakhibane Twitter post aduda graphic message amagi khuthangda miyamna saktak se kari maram gidamak link tawgadabano haina sandokna takhi loinana bank asigi customer singna bank ki kanaba sing ase sizinabada athingba leiraktanaba pan amadi Aadhaar number sing link tawbiyu haina official singna phongdokhi bank asigi customer singna bank ki khudong chaba sing kaidana sizinaba yananaba website www.incometaxindia.efiling.gov.in da online ki khuthangda Aadhaar link amade pan number sing adu link tawba yagane
सकताक से लिंक तौरपगी मतम असी जून 30 लोइगनी अमदे मतम हेंदोखिबसिंग बैंक ट्रांजैक्शन थिंगने सकताक से लिंक तौबगी मतम असी सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्ट टैक्स ना सही असिगी मे 38 हाना लेपखिबसु लैख्रबने पनबा याबदे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ना इशू तौबा पान कार्ड याउरिबा डिजिट 10 असी मियोय अमगा अमगा मानदे मसीना पान कार्ड पाइरिबा मियोय अदु टैक्स टोन बतोंदबा अमदे फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन करंबा मवोंगदा सथरिबगे हाइना इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ना खंगदौरिबने लोकसभा की एक्स एमपी पाउकाई लैखिद्रे आउटर लोकसभा की एमपी ओरंबा पाउकाई हाउकिब ngasi ayok pung 7:30 rom tabada Kangpokpi district ki manung chanba saitu da leiba mayumda masagi anaba mana maram oiraduna laikhidre mahakna laikhidabada MP Dr. Ranjan na awaba phongdokre China da sahi ahum dagina taraga taret fawbugi angang da COVID vaccine kapna ba ayaba pikre China ki company Sinovac na puthokpa COVID-19 laina ngakthokna ba vaccine corona vac sahi ahum amasung tarat ki marakta leiba angang singda kapthokna ba approve tawkhre hairi Emergency da vaccine asi angang singda kapthokna bagi ayaba pikre adubu karamba matamda sizinagani amasung karamba chahi matangdagi kapthokpa hogani haibadudi lepthoktri haina Sinovac ke chairman Yen Waidong na phongdokhiba wafam ama Chinese sarkar na salaiba Global Times na report tawkhi Sinovac na makhoi gi vaccine asi chahi ahumdagi na taraga taret fawbugi manungda leiba angang kaya yauna volunteer sa kaya da hanba amasung anisuba tangka ki clinical study tawba loikhre Maduda ahal singda vaccine asina kanaba piba amasung tek takai dabo oibagumna angang singdasu oi haiba khangki haina Yen Waidong na China Central Television CCTV gi interview amada phongdokhe Sinovac ki vaccine ase haukiba tang amada World Health Organization WHO na emergency da season na bagi ayaba pikhibane WHO na mamangda Sinopharm gi vaccine amasu approve tawkhe China gi National Health Commission na phongdokhiba matungin na ngasi phawbada Vaccine bathungna COVID-19 की वैक्सीन डोज मिलियन 7.62 की मथक्ता कापथोखरे China की ओइनदे इमरजेंसी द सिजननबगीदमक वैक्सीन मंगा एप्रूव तौखरे मखोइना यूनाइटेड नेशन की वैक्सीन पीनबा प्रोग्राम ओइरिबा कोवैक्स ता वैक्सीन डोज मिलियन 13 पीगे हाइना ऑफर तौरे मियोय अमा थौरी यानदुना सिरमले ngasi ayok pung 8 lom tabada Pasoi police station की मनुंग चनबा Pasoi part 4 दा लैबा समु ब्रिकफिल्ड की मी लैनदबा का अमगी मनुंगदा मियोय अमा थौरी यानदुना सिरमले मियोय अदुगी ममिंग पुसुंगबम नावबा सही 18 अपोकपा पी मंगलेम जाव लुवांग सांगबम ममांग लेकाइदगी नि हाइरे पुलिस तगी फंगबा पावगी मतुंगिना नावबा ब्रिकफिल्ड असिदा थबक सुबा यावबा मियोय नि हाइरे ngasi ayok mahak thiba khanglaktabadagi koithi thibada ब्रिकफिल्ड अदुगी खा थंगबदा लैबा मी लैनद्रबा लेबर सिंगी हांगबा का अमदा थौरी यानदुना लैरंबनी हाइरे थौदोकतुगा मरी लैनना पासोय पुलिसना अननेचुरल डेथ केस अमा लौखटपगा लोइनना MFSL पांगई की टीमना स्पॉट इन्वेस्टिगेशन चथरबा तुंगदा पोस्टमार्टम तौनबगीदमक रिम्स की मोक्ता थमख्रे हाइना पाव असिना मखा तारे।